Obwansu bw'omogusii. Abaibori. Mbuya mono mwanche omorigereria o Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii ne ching'aki chingiya ekero ngokwarigania ase omoroberi bw'okomenya okuya omoroberi okogochera kera rituko ria Jumatano gochaka ensa emo nenusu goika chinsa ibere chiamogoroba ekero bono togosemigwa amange igoro ye chinchera chiokomenya buya kebochenu. Nigo rituko ria rero mwanche omorigereria nimbwate omogeni ase estudio iga iga oyio orachie nachie kwa ribaga emanyekani ase agokora egasi Na mono tochie gokwanera amange ekero rituko riarero ntitokwanire igoro y'omochando gose y'oborwaire bomanyekanete buna erectile dysfunction. Igo orache gotumanyia amange morwaire ki obu, naki bo ase ng'o bogotoka naende naki bokoba bogokonywa ekero omonto abobwate. Igo bono omwanchi omorigereria ngokwarigania obe kogosangana intwe goika omoerio ekero ngokoinyora buna ase ensemo ya Facebook nabo ogotonyora goetera Ndizi TV News Digital, Ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News erio togenderere gosanga amange. Oyo nomoroberi okoretwa asore na inche Evelyn Osere ekero ntaete gokwarigani na komwarigania omogeni bwe rituko ria rero erio atomanyie ere ning'o naende ngai iga iga akorwa tomanye kogenderera. Igo bono mwanche omorigereri kaba naintwe goika omoerio tobasa gosuka are. Karibu sana daktari. Asanti. Nabakwanire bwensi, inkorokwa Doctor Mokua Winston Mbuki, inko am a consultant urological surgeon, ngokora egasi Aga Khan Kisumu and also in Aga Khan Kisii. Nabo ngocha every Thursday in Aga Khan Kisii korora abarwaire. Bono ko oborwaire in terms of egasi yane, nokorigereria mono mono ama health y'abagaka sana sana amaete abanto bange baigure ebinto bikorokwa buna prostate cancer, kidney stones, oborwaire buna bwa chinguru chia chia aba abasacha gose erectile dysfunction, gose abanto baria bagoitera amache rioka rioka ekero omogaka oikire emiaka 50 and above, onya kogenda echoo rioka rioka goitera amache. Ekoenkera buna prostate enlargement, ebinto buna ogoitera amanyinga, buna hematuria eywo ase egesongo, gose ego affect abang'ina na aba abasacha, ekorokwa bladder cancer. So basically ebinto chia cancers, egento esystem ya ogoitera amache, kende gionsi korwa ekidney, ebladder, ne chinse chia parts chia aba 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 abana aba abagaka buna the penis gose prost the the testicles sometimes okonyora swellings in that area ebinto ebi nabio tokorigereria. Karibu sana ase omoroberi oyo bw'okomenya okuya. Mwanche omorigereria bono buna kwaigure oyio Doctor Winstar Mokua korwa ase nyagetari ya Aga Khan ekero atebirie buna ere ne urologist mono okorigereria amang'ana y'amarwaire y'abasacha Na mono naende ne surgeon are ekero bono ase ensemo eria yokomana ekero omonto atokire noborwaire bwachire gose ase egekabwento gokorerwa surgery noa gotoka ase chinsemo echi. Igo bono mwanche omorigia one naye okomanya rituko ria rero ntotagete tokwanere oborwaire oborwaire bono bore ase abasacha obo bokoroku erectile dysfunction nintagete atomanyie obo mborwaire ki obo iga naende naki bogotoka ase omobere bwa omosacha na monya ntochi kogenderera komanya buna ebiorokereri mbiri biebi na mono naki bagokonya omonto ekero acha anyorire omochando oyo iga. Bono omwanche omorigereria, ngokwariga ntogenderere gosanga naye goika omoerio. Karibu sana naende. Okay. Bono rero togokwana igoro ya erectile dysfunction gose chinguru chia omosacha chiri chari chiri buya igo, bono ekero okonyora ekero omonto omosacha na omo omokungu bako bakomerana keme ekeme ekemere Kemobere. kemobere ebako okonyora omogaka oyio tari konyara go satisfy omosubati gose omwanchi oye, okonyora bono for example okonyora gose ekero abarete koumerana, omogaka oyio tari konyara ko gose chinguru nchiyo, gose kwanyora buna ako ako tari konyara ko komo satisfy omo omo omwanchi oye, then this causes a lot of disco a lot of discomfort and stress. Ekero omanyete omogaka ere atari go satisfy omo omoanchi oye, then okonyora onyorire stress nyinge, then this actually can even lead to marriages kosareka, ekero omonto agoteba tiga asoke isiko achie koba satisfied, then this is actually a cause of trouble and stress ase chifamiri gose abanchi babere. Igo ntotebe omochando iga ogotoka ase abasacha bagochakera emiaka erenge gose nonye omwana omoke nabo okonyora akonyora omochando oyo iga. Actually kawaida egento kia chinguru chia obosacha chikoera chire egokoroka it's a disease of the aging okonyora omonto ekero aikire emiaka 50 gose 40 gochia igoro chinguru chigochaka koera it is a normal disease process aging process onye chi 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 hormone nchioro buna testosterone eye chi hormone eko gokora obe omosacha egochaka koenda inse korwa emiaka arobaini. Lakini bono twerwa twa egento kwa actually twachakere etopic eye, onyore abaga aba abarwaire abange onye even the young men, onyore omonto are twenty, twenties, thirties, okonyora chinguru nere agoteba buna tari able go satisfy even the girlfriend, which actually causes the stress, lakini we buna kogenda egepindi nto ngotebe what are possible causes, ase even the young men. chinguru chiabo chigochaka koera. Igo bono mostly abanto baikire emiaka hamsini gochia igoro, gose even the young men actually a big percentage rero togochaka konyora abanto abake, yachakire koba affect. Ah, totarakwanera causes chia omochando oyo iga, kero kende buna kwabeire gokorigereria gose gokoba gokorigereria na abarwaire aba iga, naki orakwanere how common is this problem? Actually erectile dysfunction eye gose chinguru chia obosacha it's a very common thing ase abarwaire. Okonyora actually I can put it around 40% abanto abange egento nkeri na abange bakonya koumia boka bamaete gose mbanyare gokonyeka bono onye omonto abwate stress yaye tamanyeti oikire rere bweka and that is why twacha gokora na oko demystify buna gotwara oborwaire buna obo iga we can actually help you. Bono tomanya ngo mbinto ki biria nene bikogera omonto anyore oborwaire obo iga. Bono egento giogotwara oborwaire obo iga nabo ndakebeke to two different categories. Egento nkero torakore ekorokwa psychological, naende egento kende gia kabere category ya kabere twanyebeka buna no organic. Bono organic eye ngoteba naki there's something actually kegogokora otware oborwaire obo. Echio chinguru chikoera. One of the risk factors egento kegoko kegokobeka obe at risk chinguru chiaye chigende inse, na amarwaire buna oborwaire bwa diabetes. Ekero tomanyete oborwaire bwa diabetes gose esukari, nigo egento kego affect omobere omogima, bono okonyora onye chinagu chiago, it's actually ego affect the whole body, your even your circulation, nero yacha koba affected. Bono diabetes is a big contributor. Egento kia kabere egento gekio na cardiovascular disease, buna obwate oborwaire bwa pressure, and amanyinga tari go circulate buya, that is also a risk factor. If you are not doing good exercise, that is a, a risk factor. If you are, you are not toche nonye omonto tari go exercise buya okonyora nonye the circulation ya amanyinga omobere tari buya, Yes. and then kwanyora ebinto binde na ama omonto okonywa amarwa amange, if you are taking a lot of alcohol, nere ne go affect chinguru chiago chiagenda inse. If you are doing smoking, ogotumia chisigara mara mara mostly smoking is not going to be beneficial at all. Eywo bono okonyora you are going to be at risk for oborwaire bwa chinguru chiao chigende kogenda inse ekonyora ego affect even though ede omobere otakeire ko go circulate your blood flow to the right organs. And then egento kende twateba ecategory entang'ani eywo nekorokwa psychological, Yes. ende twateba nege omonto obwate stress, onyore obwate at work a lot of stress, you don't have time to exercise, you are not ebirengererio biao kera ogoteba buna okoumera na omoga omosacha na omokungu, egochakera ebrain. If you are not mentally prepared, you are not relaxed, nyowe performance yaye tegochi koba buya. Bono actually ase abanto twateba the abanto abake, ebijana abake babwate batabwate chinguru chikoera, egento ekenene nkero kekorokwa performance anxiety. Okonyora omonto abwate expectations ng'a I need to go satisfy omosa omwanchi one in a certain level. Then igo okonyora yamo affectire. And one of the things twachaka korora lately, egento gekorokwa pornography. Yes. Okorora egento gia pornography, then you start having your mind yachaka gotwara expectation ng'a I have to start buna egento narorire. Ende egento kende geko even the young men genda buna masturbation. Buna omonto agokora masturbation, with time then it affects his brain function, nyowe na oko oko when you are going to even nyowe ekero akonyora na omwanchi oye, there is a certain level of of excitement atari konyora. So these things actually affect them. Lakini all in all ekero okomanya gose what is the cause, okonyora oria obwate psychological affect, kera akoboka mambia, normally omonto omwana omosacha ore buya mambia kera akoba okonyora ngotenenia are. Nyowe tabwati tari komenya na kimura na omosubati, okonyora akonya ngotenenia are, bweka igo. Lakini kera omonto oria abware abwate egento kere organic gekomobua buna diabetes, pressure, smoking ebinto buna ebio, okonyora bono onye morning erection, tari tari konyora morning erections. Yes. Lakini buna omonto ore normal buya igo, okonyora. okonyora morning erection nabwate, lakini if it is psychological ekero akonyora na omosubati tari ko tari gotenenia. Then that is egokotorana na it's psychological. Eyio ncategory type number one gwakwanire. Ego type number one. Alafu of course there are ebinto binde mbire ororo toratebe buna biragokosi na tonywara chinguru chire buya. Egento kere buna hypogonadism. Hypogonadism kero chikonyora chi chimbegu chiago chire chinsinini, chitari gokora efunction buya chiarosire ehormone ekorokwa testosterone. Bono that is one of the hormones togochi gotest tomanye gose ere inse. Then that one then we have to know how to to replace it. Of course ebinto binde biragokose chinguru chibe inse, ne o you had a gwakorerwe surgery gete, gose onyore kwanyorire trauma gose kwabere affected omonto ogwakire iga abwo, then it is not functioning well. Ebi nebinto binde toranyore buna traumatic causes. Mbuya mono daktari. Na kero kende ekero gwakwanire ebinto ebi iga bikoirera omonto anyore oborwaire obo iga, totebe ngwakwanera amaru, ngwakwanera chisigara. Kero kende chindagera nchire echi tokoria chindagera totebe gose nchi chibwate amafuta amange, nchirere omonto atware omochando oyo. Ee bono eki negento kende kera diet, twakora your exercise, diet is a big factor, nywe na amariogo. Nabo okonyora ogotumia amariogo gose naya pressure gose amariogo gete, lakini ago affect. Even amariogo nywe na aya psych a psychology, obwate psychiatric condition, amariogo naro oratumie okonyora side effect yaye, nokoreta chikwende inse. Gose onyore omonto obwate oborwaire bwa fungal infection, bwaye egento buna ketoconazole okonyora omonto otumire buna erio erio ekoreta testosterone inse. Gose na endagera ogotumia endagera ere etari engiya, gose ebwate amafuta amange. Ekero amafuta in terms of circulation it's going to affect. Onyore blood vessel chiabe chiabeire clotted with a lot of amafuta. That way okonyora amafuta makwene tari konya circulate. So even in terms of treatment tonya gokwana gochia motwe, that's some of the things toranyare ko modify in terms of your diet. Naende okonyora that is why okoraigwa buna ekero omonto akoria buna omosie, omonto akoria chinut, the nuts kwende chinchugu, those are the good things, they help in your energy levels. Ne chin amatoke, those are the good things in terms of your toche buna ritoke rirosire noe kwende ya omwanaume, nabo eko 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 imply that this is likely to improve your health. Eh. Ah, na kero kende eranyarekana buna omosacha oberire ah, ase egeka egetambe ataraumerana nomosubati kemobere. Ah, eke kero kende ekinge mochangerere gotatwara chinguru chi'obosacha. Actually ne riswali rigiya, actually sometimes abarwaire nkorara bagontebia bwate obo chinguru chire inse, okonyora agokora egasi gose Mombasa, omosubati oye gakare Gusii. Bono kero abeire for a long time, kero agocha bakumerana nere, egento mostly gego contribute ne anxiety eye. Tanya koba tanya komanyete koba korara nere kemobere, kero banyoranire onsi ninyare komo satisfy, most of the time okonyora ne performance anxiety. Nabo okoraigwe egento ki egento nkero baga abasongo baragoteba naki use it or use it or lose it. Not necessarily like that lakini okonyora if you are used to omanyete na mbuya narenge igoro then you know you are okay today. And that is okonyora omonto oria chinguru chire inse actually what happens ekero omonto atari go satisfy omosubati oye Actually it might even get worse. Ekero akorora naki I didn't do it properly. Naende obwane mono naki oh, ende ndase ko fail then he even fails further. Bono eki naki gekora happen. Aa mbuya mono daktari, ntagete toragende ase omotimoko mosini bwe edaika eyemo, erio tokoirana ntogenderere komanya amange nonye togotomanyia amange anene igoro y'ebinto ebi iga bikogera omosacha tagotwara chinguru chi'obosacha ekero bagochia koumerana kemobere nomwanchi oye. Igo bono omwanchi omoria buna ogendererete koigwa nigo togendererete gokwanera ing'ana igoro gose omochando bw'obo gose omochando erectile dysfunction ase abasacha gose chinguru chi'obosacha ekero anene bakoumerana ase kemobere nomwanchi oye. Bono togendererete koigwa amange korwa ase daktari, tobosa gosuka are tiga toragende ase omotimoko moke igo. Enyagitari ya Worldfit Health Center eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase enyagitari yaito. Intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoerenda ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A, naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2, naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omorigereria bwe television ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 5 01 2 3 5 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwanso bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenunuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Mbuya mono naende omwanche omorigereria bono ekero togokwarigani ntogenderere nomoroberi oyo iga ekero togendererete gokwanera amanke igoro ye chinguru chiobosacha. Inyora omwanche omorigereria bono ekero twachaka omoroberi oyo iga abwo naye omoibori ore kanto akomanya buna one omoroberio Otagwenereti korigererigwa nabana b'ekegori egeke, naende onye bakorigereria, goika babe bakorendwa nabaibori babo, gose bakoba guided nabaibori. Bono omwanchi omoria naende ngokwarigania tosange naye goika omoerio. Karibu tena daktari. Asante. Twabere togokwanera bono causes echio ngwakwanera igoro y'amarwaire buna pressure, diabetes, but tinyoweti gogokwanera amarwaire ande buna nabo okonyora omonto abwate amarwaire aya buna STIs, STDs, ekero kende naro ngochangira are ase omonto gotwara obokong'u obo iga. Eh, ama amarwaire ayio nabo agochangera, lakini sana sana okonyorana na it is mainly okonyora na psychological, ase eng'encho amaete ndire amache aa otonyore gose pass, ange orwo ogosakwa ange orwo ase ase iga abwo, omanya gochaka koreng'ana naki then I might not be able to function properly. Gose kwanyora out of the surgery that togokora ya correction, ase enchera ekero okonyora aba aba abanto omomura aro okonyora omosa omosae, onye enchera eywo yabeire blocked. Then out of the intervention togokora yoko un yoko unblock enchera eywo, sometimes omonto mbaro bakonyora naki barengere naki egento eke ase eng'encho nakorerwe surgery iga iga, egento eke negekora gasi buya. Lakini most of the time ekero gwakorire surgery it's actually supposed to improve your function. Ribori ndire iga iga oyomo naigure mono abange bakoriboria isiko iga, nkonyora ore mono abanto aba okonyora banyuomete, baberire omonto omenyire na omwanchi oye ase egeka egetambe gose ase emiaka emenge. Kwanyora bono yaikeire engaki, omonto oyo ekero agoika nyomba ase omwanchi oye banaraine nere, kwanyora tabwati chinguru echi chia obosacha. Lakini aise kogenda isiko ase omonto omong'ao, oria bataranarana nere mono, nabo akonyora abwate chinguru echio obosacha. Ninki mono gekogera egento buna eke iga giakorekana? Eri riswali ringiya ase eng'encho buna one of the things riria nachake twachaka twa nateba nki naki the sex egochaka ase obongo. If you are in a good relationship na epartner yago, omwanchi oo mobwate mobwate social more more gosumbuana, okonyora buna you are going to be okay. If you are prepared mentally na I'm going to do this and that, ogochia koba ore ore buya. Naende egento kende okonyora abanche bande sometimes batari gokora egento mwamane mwamaneire mono, it is egento gekorokwa foreplay. Egento eke ekende sex is not just oko oko okomo penetration yoka, the things you mogokora kissing ebinto buna ebio, ebi nabio bigo contribute to your arousal gose okoba excited to the sex part. Ende bono okonyora buna if you have your relationship na omo omosubati oo gose omwanchi oo mobwati mo more buya, then you even your performance egochi koba buya. Na sometimes people will even bagoteba naki the how you perform in the bedroom also is also a mark of your relationship. Gose konyora abanto buna abanchi babere amo oko okonya koramana more, ekero ogosoa getanda oko togochi kotwara chinguru chia omosacha operform. So it is that is the reason. Ekero bono akogenda isiko, buna omonto ogete oranyore mbari mbari gosumbuana nere, na omonto ore comfortable nere. That is why one of those category chia erectile dysfunction atabana, it is psychological. Asante sana. Ah, bono kero kende enchera nere omonto akomanya buna ah, ebiorokereri biria ebitang'ani kegima omonto akomanya buna kero kende nabwate omochando iga, mbiorokereri ki orakwanere? Bono ebio ebiorokereri ebi ndatebe buna mono sana sana natebe nene eke na egento kia ere chinguru chia omosacha chikoera mono emiaka ekero yaikire hamsini gochia motwe. With time normally that's the age to expect. Naende oborwaire nagotebia obotang'ani nkere ki togoko tokorora abarwaire na prostate enlargement. Ekero omonto aime aikire emiaka hamsini ande igoro, togo expect at least half of those men gose 50% ya abagaka abwo mbachake gotwara oborwaire bwa prostate enlargement. Na with prostate enlargement okonyora buna omonto akogenda isiko ogoitera amache onye botuko akoboka goitera amache rioka rioka. And then there is that, there is that link gose correl link ya abanto baria babwate prostate enlargement gotwara ki? Gotwara erectile dysfunction gose chinguru chinse chikogenda isike chikoenda inse. Bono okonyora buna with time okonyora chi buna chinguru chiago chiakogenda inse ng'ora ng'ora ake igo tu. That is a sign that you might also be having prostate enlargement issues. Gose if you have ruled out ng'a tobwati mariogo ande onsi ogotumia arakoe side effect echio, then you know that this is likely to be prostate enlargement. Lakini ase abanto aba aba abanto abake, this is something to do with the psychology aspect, naende togochi gochi gokwana igoro how to manage them, tokwane na these actually they don't need even any drugs, ogokwanerwa na counselling. Asante sana. Ah, bono buna inwe abanyagetari abamanyi b'amang'ana aya iga, naki mokorinkoria komanya omonto nabwate omochando oyo iga? Bono ekero omoga omo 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 omorwaire agocha esore, egento egetang'ani na ogokwana nere, eyio ekorokwa history. History na okoboria amaswali, komanya emiaka ere enga are, nabwate omwanchi, ere na omwanchi oyomo gose na abanchi abange, nabwate eproblem na omwanchi oye gose abanto aba omwanchi onde naye akonyora eproblem, sometimes okonyora na situation. Eng'ina aise kogenda ase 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 for example aise kogenda isiko, and that's when the problem is there. Bono ogotake history okomanya nabwate obobe bwa esukari, gose does he nkotumia ere esigara, nkotumia ere smoke, basically komanya naki how is his lifestyle, komanya elifestyle nkokora are exercise enough, workplace yaye naki ere, how is the relationship na omwanchi oye. So that is the history part. Egento ekio nogokora physical examination, kwarigereria naki omonto oyo kimaumbile naki are. Ne is there something that is not right orase ko ko replace na hormones? Ende egento kende bono it is to do some laboratory investigation. Kwarigereria naki esukari yaye naki ere, kwarigereria naki testosterone yaye naki elevel yaye naki ere, kwarigereria amafuta omobere naki are lipid profile. Bono sa you do basically ogokora history taking naende gwakora the physical examination na laboratory investigation. Kwamanya komanya alafu also at the end of the day kwamanya you have to those two categories kwamanya is, is there something organic egokose chinguru chiaenda inse gose na egento psychological kere those two management ere different. Bono ekero mwanyorire mwakorire examination echi chionsi pi mwanyorire omochando ase ore, naki mokomokonya omonto oyo iga? Bono ase okomokonya, the the first thing ogokora nogokora you have to omanye na is it psychological, is it is something organic. If it is psychological egento ekio twateba especially for the young men, oko otagete komotoma ase ase ecans eka psychotherapist. Mwa bakwana nere, omanya the root cause, buna na egento buna there are some habits agokora, otiga. Egento kende toko toko advise is about the diet. Arie endagera ere, nere endagera nero toko advise, ok otumie buna the nut foods chinchugu, okoria avocado, ebi na ebinto bibwate chikomenta chinguru ase omobere, emesie ebinto buna ebio. Okore exercise, akore exercise ekomenta circulation ase omobere, ende buna akabwate stress either at the workplace, gose buna omo omwanchi oye bataka bamente obwanchani. Ekonyora nyonya chinguru chiachiranire buya even without any medication from the psychology na kora counseling engiya. Egento kia kabere buna kere something organic ekomokosa buna no diabetes. Twamanya ng'a diabetes yabere controlled, twamanya ebinto buna hypertension nari okontrola agotumia rirakore affect chinguru chi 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 omobere chia omosacha toritige eriogo erio twakora to give alternative. Egento kera kende twabare tobwate guidelines worldwide, ikorokwa American guideline, European guidelines egochi ko guide na tokorwaria abarwaire aba, the first line gose rita riego ritang'ani tokobaa, neriego rioko rigokora ki, riko riko maintain kera atwarire chinguru chio ndigenda inse. Sana sana egento geko affect abanto buna abwate diabetes, ekero onyora enywe blood vessel yatari gokora buya, ne nerves chiaye nchiri go circulate buya, then we give that eriogo rikorokwa nere omwana mwaru igoro sana rikorokwa the blue pill lakini amariko naro ororo are related ere the same class akore egasi buna ya blue pill buna mokoraigwa buna viagra lakini rigo ekero otaraigwa the blue pill gose viagra you have to actually see a urologist ba ba assess ng'a notakire eriogo eri toritumia buna you don't have a proper evaluation so that we don't give you okore buna addict obe addicted na eriogo erio without eriogo erio tori konyara go perform igo mbuya ororokane urologist twamanya naki eriogo eri how long do we give you and sometimes even without giving those eriogo amariogo buna akore egasi buna viagra we can give you some supplements supplements nchio togokoa chi chigoko make obe you you get relaxed and even your circulation improves lakini the long term totete obe Obe gogokora egasi yao chinguru chirane, obe buna kwakabeire kare, toba dependent on amariogo. Amariogo aya tari gochia areta effects later ekero omonto ayatumekire. Bono amariogo ayio sana sana twateba buna if you don't need it ntori gokoa amariogo ayio. Lakini na gotakera eriogo erio togokoa based because erigogokonya. And actually twateba buna abagaka aba tokonyora batware prostate enlargement, naende nabo tokomoa Rigokonya amache ama go control the urine flow at the same time ase eng'encho omanyete the process ekero yabeire enene eko affect chinguru nero yakora ki? Yakora chi gosaidia chinguru chiirane buya. Bono amariogo naro torakoe for a long time lakini ase eng'encho abwate egasi ende. The side effect ya amariogo buna aya okonyora omonto okonyayuka okonyora obwate headache, nabo ogotwara hot flashes gose sweating, gose kwanyora na you have some muscle pains. Bono that is why for you before tokwe amariogo ende sometimes you can become addicted. Without amariogo ayo you cannot perform. So ntotagete gokwa eriogo unless we know that you actually need it and for what duration of time. Daktari ase ase naro gwakwanire point gete buna koboe komanya gose omo omosacha oyo iga nabwate abanchi abange gose partners abange. Igo nogoteba nekero omonto abwate partners abange totebe rero noara mambia noara asande mambia ende noare Ingochia ere yachangerera anyore omochando oyo iga. Kabisa. Ehe. Ase eng'encho tateba it is psychological, onse okonyora buna kere are omwanchi gete, ai buna buna naro oanchete kabisa akonya korengereria omwanchi onde omong'ao, kere are oywo onde tari takonyara ko chinguru chikonyara chiarire. Lakini twateba eke it's mainly psychological. Naki togoteba abanto baise koba babe faithful na their partners, this can also help in managing their problem. Iga ekero togokorera igo ogotomanya buna obo omochando oyo iga nkoera ore pi ase obogima gose nabo omonto naende akobera nore ase obogima bwaye bwonsi. Bono yaba ego depend sana sana the the aim yo buna urologist etogotaka na omochando oyo toko tobera orioka. Ase eng'encho omanyete buna omo omosacha inga tari konyara ng'a chinguru tabwati chinguru oko satisfy eki na egento kera mo affect even the performance Omonto onye nese egasi yaye tagokora gasi buya, ekero amanyete naki omosubati oye amotebie naki inwe inche tori konyara go tori konyara gasi. Bono totagete tari nonye chinguru tokwange togende eke neke egento gego affect even many aspects of life, egento kere buna quality of life. Ekero chinguru chiago chire buya, even your performance in other areas of life will be okay. That is why togoteba ki we do a proper evaluation, tokorigereria buya. to ensure that we actually treat you to cure. And if you need that drug for a long time, twarigina ndioke oke torakoe which has very minimal side effect and which is affordable also. Asante sana daktari ase obosemi obuya kwabere gogotoa rituko ria rero. Igo bono omwanche omorire buna kwaigure twabere togosemiwa amange igoro ye chinguru chiobosacha ande nase abasacha daktari obere gakoerera amange ngige kogera omonto kwanyora atabwati gose ngige komoirera ere gotatwara chinguru chiobosacha naende ngike keria omonto abwenerete gokora erio gose gotanga konyora omochando iga naende nobere gagotomanyia buna nere buya ekero buna omosacha koba omwegenwa ase epartner yao gose omwanchi oria obwate tari buna ogotwara abanchi abange na mono chindagera chiria obwenerete gokora gokora amazoezi gose exercises erio koenekia buna naye buna omosacha ngoisaneki ore omwanchi oo gose ngotwara ore chinguru chiobosacha echiagera oisaneki omwanchi oo ase ekero kende gionsi. Bono amang'ana amange togendererete gosemiwa togendererete koigwa buna daktari abeire agotomanyia ching'aki chinde naende ntochikoumerana nere erio atomanyie amange nonye obwe amarwaire ayakwaneire akoretwa kobwatikana na gose akoretwa mono ase abas ara amarwaire are mono ase abasacha buna oborwaire bwa prostate egati amarwaire ande amange. Igo bono omwanchi omorigereria oyo nomoroberi bw'okomenya okuya okogochera kera rituko ria Jumatano ensa eyemo na enusu goika chinsa ibere chia mogoroba ekero togosemiwa amange igoro y'okomenya buya kebochenu. Erieta riane Evelyn Osere ekero ngokoinyora buna ase ensemo ere ya Facebook nigo oragenderere gotonyora goetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News ase omotandao Twitter nabo gotwitwetera at Ndizi TV News boigo ekerengererio kiao gose ribori riao nabo gosang'ana intwetera ase enamba ere ase escreen yao gabu. Erieta riane Evelyn Osere ngokoganeria oborigereria bore obuya.